Ahorita estamos en la casa Bolognesi, acá flamea la bandera peruana. Es aquí donde se dio ese hecho histórico, donde a Bolognesi le pidieron la rendición de Arica y él dijo, pelearía hasta quemar el último cartucho. La casa Bolognesi. Actualmente es un consulado general del Perú. El morro está para arriba. Acá hay un letrero que dice morro histórico. Esta es la casa de Bolognesi. Este es el camino hacia el morro. Acá subiendo el morro, Arica. Atrás mío está la casa Bolognesi con la bandera peruana. Museo Colón. Voy a andar al Museo Colón. Acá estamos subiendo el morro. Morro histórico. ¿Sí? Acceso peatonal al Monumento Histórico Morro de Arica. Hemos hecho una pequeña parada en este mirador. Se puede ver la ciudad de Arica. Seguimos subiendo al morro de Arica. Una arqueológica de Chinchorro.
Ya estamos llegando a la parte alta de Morro de Arica. Aquí se ve la bandera chilena. La ciudad de Arica. Estas imágenes que ven acá, esta es la imagen del gigante de Atacama, que es que hay en el desierto de Atacama, norte de Chile. Es parecido como las líneas de Nazca de Perú. En Atacama hay este gigante de Atacama. Ya llegamos a la parte alta del Morro de Arica. Ahí se puede ver gigante la bandera chilena. En el Morro de Arica se ve la ciudad de Arica por acá. Acá hay una línea de tiempo, hay datos históricos de Arica. Está desde el periodo prehispánico, sus primeros habitantes, cultura chinchorro, presencia altiplánica y acá influencia tiahuanaco. Recuerden que Tiahuanaco también fue parte del Perú. Las zonas de Puno, parte de Arequipa, Tacna, Moquegua y por supuesto Arica. Acá es la cultura arica y acá la cultura inca. Formó parte de la cultura inca. Este es el periodo colonial. Acá hay un dibujo de Guamán Pumayala, nacido en Lucanas, actual Ayacucho. Este es el periodo república. Acá con la fecha 1880, asalto y toma del Morro de Arica, la guerra del Pacífico, el tratado de Ancón y el Tratado de Paz de Perú y Chile, donde Tacna iba a pertenecer a Perú y Arica a Chile. En el Morro de Arica, donde está la bandera chilena, una bandera gigante,